Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Igembe North, Julius Taitumu, noorete arithi ba nteere iu kwithirwa baikaritie bwa kung'ana kenda gutanganira na mbabu wa ndithia buria augite ni bwingiaga mono kagita gaka ka mbura. Taitumu augite kinya maitha ni baragarurire rutwiro rwa wamba bwao na nandi baiga ndithia inkai aki batikagwatwe na mpwi, aria oritie kinya maabisa ba ukaria gutigira ni baibangite kenda gukaria arithi bau. Nicholas Chabari nacio tariria. Siku hizi ule wizi umebadilika. Sasa wanachukua ng'ombe tatu, mbili, tano. Na ni watu wawili, watatu wanachukua. Ile ukora wa ng'ombe mingi, wamewachana nayo. Wamesema, "Wacha tutafute mbili, tatu, tuende tukapate pesa." Kare ndipo batiomba kuibanga, baura, na ati antu baba kuiyeya. Rwaria rukonenie na gwagagia abokari rwari rwithiritwe rukiaragua igita na igita nteere ino cia Igembe North, warira indi mantu megie gwamba abwa ndithia butwikite iku kinyamara akinene. Kuringana na DCC gwa mutu atitwe Sylvester Mwangulu, ariuga kwina ugwati burio, nwe mubunge wa Igembe North Julius Taitumu, nebumirite na kuuga kinya antu bara nabo bakwandika nteto cia urongo ikonenie na gwamba abwa ndithia mitandaoni, kinya bo ibatiri kwithirwa bakiuchirwa matagaria. Vijana wa Meru wameenda wizi ya mbuzi ya Msomali kule inaitwa, area inaitwa Simiti. Wanaiba mbuzi pande ya Ndumuru huko. Wakaleta mpaka hapa kambi cha Njuruine. Wakaua mzee hapo na mbuzi zingine wakauza. Sasa Wasomali wanataka kuvamia sisi. Nimewaeleza mapema. Nimetuma wazee wakae. Jana walikuwa kule Rare, wazee wa Anduabui, hiyo location, na wetu, mahali mbuzi ilipatikana. Wameru waone vile wataongea na Wasomali, watoe hiyo, wale waliua mzee wa miaka 70. Wizi wa ng'ombe. Kuna wale watu wanaeneza uvumi kila siku, na siwahi kuona mtu amekamatwa. Ng'ombe ikienda tatu, unaona kwa social media, bwana DCC, wakisema ng'ombe 50 zimeenda. Hata siku ile yaenda, hujawahi kamata mtu hata mmoja. Unajua, ni heri tuelezane ukweli na tujue tunaelekea wapi. Ile kazi utasaidia DCC ni hayo. Sasa mtu kama kuna ng'ombe tatu zimeenda pale, akisema ni ng'ombe 50 kwa social media, hiyo si ndio kazi yako? Hao wote watapeli wa social media. Kamata wawili, kamata watatu, tuone wakiwa kotini. Ndio tutajua serikali inafanya nini. Na ruarua nontu naku nteere cia Nginyo ikurari na nkujanio na antu babithangirwa nyumba ciao cia menda, untu buu ibukanitue bunene, na kwerikana uria kagwatikanira mundani wa muntu akenda kujucia gikibara, agajuchirwe matagaria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuvamia shamba ya mtu. Kama ni mambo ya mzozo wa mpaka, kuja kwa ofisi. Kama ni shamba unaona ownership ama umiliki, uko na doubt, kuja nipewe barua uende kwa, wafanye land search, ujue ni ya nani. Na kama barua alipewa ya magendo, wewe utastaki hiyo mtu. Hakuna mahali unaenda kutoa mtu kwa shamba na ile sea line. Ama unabeba watu kwa magari kama hii mkavamia wananchi. Hiyo, hii Kenya ni nchi ya sheria, the rule of law. Hiyo hakuna. Na ukijaribu kuvamia shamba ya mtu kwa kifua, wewe utashikwa. Kama uko na hati miliki na shamba ni lako, hakuna maana ya kung'ang'ana na mishale na kukatana. Juzi mmeona manyumba yakiteremuka, si ndio? Yule mtu alikuwa anateremusha, ulimuona na silaha akikata mwingine? Uone nyumba ikiarukwa na aracio, ni Ukambani. Na mavoko. Kama ndio uone mwene yu na nchoma. Iko sheria. Na ninataka wale wanasumbua wengine. Mtu ako na title, alipata title ukiwa wapi? Mtu akae kwake na ule mwingine kwake, tuwe na utangamano. Na ri mbura niithiite na mbere na kuura, antu ibauritue ibebenyanirie mono kuumania na gukonderwa iruuji rwa miguu, gwa riria Taitumu akuuga kinya muthito gwa Ngaya uria withiritwe ukinyangua bunene, antu ibathingatiritue, na itagari rikayuchirwe baba bethiritwe bakinyangia muthito uju. El Nino imebomoa jana, nikienda Meru huko inaitwa Kandondo, karibu uende Kangeta. Imemwaga mchanga hapo, magari karibu ilale hapo jana. So, mwangalie ile miti inaning'inia kwa barabara, kwa boma yako, mahali ile kuna ile laga, ile ya kuruka, mahali maji inapita, msipite. Hiyo msitu umekwisha. Rais ametoa wito by 2032 tuwe tumepanda miti over 15 billion. Kwa hivyo, kwa sababu huo msitu umekatwa, na urora ita msitu, nataka kupambana na huyo, na nataka kutangaza hapa. Weru Juma kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.